Dziady Wyłatka! Woohoo! Wierzcie albo nie, ale to jest moja pierwsza konsola PlayStation 2 w życiu. Byłem trochę, pomimo że jestem dzieckiem lat 90., to byłem trochę zacofany sprzętowo, nie było u mnie w domu od razu komputera na przykład. Zaczynałem od Commodora, potem był Pegasus, w zasadzie to podróba Pegasusa, czyli podróba konsoli, która już była podróbą w różnych formach, tego takiego udającego Playa 1, tego takiego a la klawiatura. No i kiedy koledzy mieli PlayStation 1, PlayStation 2, ja tego nie miałem i jedynie mogłem sobie tylko na tym Playu pograć gdzieś właśnie idąc do kolegi w gości. I oczywiście siedziało się tam czasem cały dzień, przychodziło się do domu na obiad, albo nie, a tam się czasem jadło obiad. Ci rodzice od tych kolegów już tak czasem, oni byli na tyle dobrzy, że nie wypędzali człowieka, ale mieli już cię dość. Potem miałem Xboxa 360, PlayStation 3, teraz mam PlayStation 4, mam Xboxa S i zapragnąłem najpiękniejszej chyba konsoli i najbardziej popularnej i w Polsce i na świecie, czyli PlayStation 2. Okazało się, że nie było to tak łatwo zdobyć, bo o ile na Elixie, na Allegro było ich kilka, ale wiadomo jak to bywa z kupowaniem w takich miejscach, przeszedłem się po bytomskich lombardach i w 7 lombardach były PlayStation 4, 3, nigdzie nie było dwójki. Wtem pojawił się widz dobrej woli, pan Andrzej z Bytomia, któremu jeszcze raz bardzo dziękuję, który takie oto PlayStation 2 Slim przekazał w moje, rzekomo, dobre ręce. No i teraz wreszcie mogę nadrobić gdzieś te braki z dzieciństwa. Nie obyło się, prawda, bez małych problemów, bo między innymi nie zamykała się klapka, ale co się okazało, po prostu wystarczyło konsolę otworzyć, przedmuchać, całą tą górę wrzucić do miski z wodą, wyszorować, wysuszyć i wszystko działa jak nowe. Także słuchajcie, gier przede mną, które teraz mogę nadrobić, i graniem, w które będę się mógł dzielić razem z wami na streamach. Potrzebuję takiego grabera, dzięki któremu będę mógł przekonwertować sygnał z AV na HDMI i przechwycić to w komputerze przez kartę Avermedia. Kupiłem coś takiego, tylko że nie skapnąłem się o jednej ważnej rzeczy, że on konwertuje z cyfrowego na analogowy, a nie na opak. Ale znajdę jakiś fajny i będzie się na streamach tak grał. Dajcie znać, czyście mieli Playa 2, Playa 1, w ogóle jakie mieliście konsole, jeżeli jesteście graczami, a myślę, że dużo z was jest. Aha, i jakby ktoś na przykład miał, nie wiem, na zbyciu jakieś fajne gry, już nie potrzebował, a chciał przekazać w dobre influencerskie ręce, to odzywajcie się na mailu, na Discordzie. Ja przyjmę wszystko z pocałowaniem dłoni. Co godosz? POV. 7-letni Mikołaj gra w grę dostosowaną do swojej grupy wiekowej. Mógłbym powiedzieć masa wspomnień, których przecież nie mam, bo nie miałem wcześniej takiej konsoli. Taki krótki, sentymentalny koncek. Chciałem się tylko podzielić moją radością, że jako dorosły chłop nadrabiam braki z dzieciństwa. A i co lepsze, taki Play 2 emuluje wszystkie gry z Playa 1. Które są nieludzko drogie, ale to już inna rzecz. Dajcie znać, jak u was wygląda sentymentalnie sytuacja konsolowa. Czy macie właśnie jakieś szczególne uczucia do jakiejś konsoli, bo do jakichś szczególnych gier. I możecie zostawić jakąś ocenę pod filmem. Ale nie musi być dobra, może być zła. Ale lepiej dobra. Idę grać. A ty co,